MLA Ranjit Debbarma khorang tisakha, Tiprajwk bwrwirok buini bosongni borok bai kaijagwi thangkhe ST certificate cancel khaijaknai de na khaijakya hinwi. Hai dolok lamsogo tei kaisa kwtal video. Hinkhe dolok norok saui no mano thangnai 25 March 2025 o assembly ni third day, hai khe bo assembly ni je third day o chini sir Ranjit Debbarma assembly o belai kheno nangmani kok tei je problem rok tak Tripura o choli tongo obono tei Tripura o tak je besi mar khe choli tongo o twini question khaikha. O question tamo tamo hwnkhe nokno tak chwng video ni bisingtwi saui khna rwano. Sir Ranjit Debbarma ni puila ni question hwnkhe obono je Tiprajwk bwrwirok wansa, wansa chwla hai khe je kunu onyo bosongni borok bai kaijagwi thangkhe boni ST certificate cancel khaijaknai na khaijakya tei na bini je ST ni facility tongmani je ST rokni je sujog subida mamani oborokno rwjaknai na rwjakya hinwi. Hinkhe tei kaisa boni next question khe jodi no boni ST ni je ST certificate cancel khaijakya no wngwi tongkha hinkhe tangwi khaijakya, tangwi khaijakya ni oborokni bo question khaikha. Oboni tini bo tei khe next question khaikha je jodi no cancel no khaijakya wngnai hinkhe tamoni khaijakya, tangwi khaijakya wngnai, obo haino teibo bo assembly o belai kheno chirik chirik kok sakha. Obono karwi bo je Tripura o issue choli tongmani Roman script no twinai je class 12 hai khe CBSE ni class 12 exam rwi tongnai rok je exam romya wngmani je Bengali language o phaimani bo je porikha o kebo attend khaiya wngmani oboni issue teibo bo kwbangma kok sakha. Hinkhe norok o video rok nukya hwnkhe ang tak video ri rwano naidi. এখানে নিয়োগ করা হয়েছে মাননীয় স্পিকার স্যার। সুতরাং যদি পরীক্ষা কেন্দ্রগুলিতে ট্রান্সলেটর যদি থাকতো, আমাদের সিবিএসই, টিবিএসই যারা পরীক্ষা দিচ্ছে তারা ব্ল্যাঙ্ক পেপার দিয়ে আসতে হতো না। তাই আমি চাই এটা একটা স্থায়ী সমাধান হোক। মাননীয় স্পিকার স্যার, কবরী ভাষা কোন স্ক্রিপ্টে বা হরফ দিয়ে লেখা হবে তার জন্য অনেক কমিটি, কমিশন গঠিত হয়েছে। যেমন 1990 সনে স্বর্গীয় শ্যামাচরণ ত্রিপুরা মহোদয়কে চেয়ারম্যান করে স্ক্রিপ্ট না, না, কমিটি। আপনি আসলে স্পেসিফিক প্রশ্নটা করুন। স্যার, এটাই আমি একটু বলতে চাই, স্যার, না, না, এটা তো যেটা আন্দোলন চলছে, স্যার, এই বিষয়ে আমি একটু আপনাকে তুলে ধরছি। না, না, সেটা গ্রহণ করা হয়েছে এবং ওই কমিটি, ওই, স্যার। আপনি নিশ্চিত বলছেন, এটা আমরা শুনেছি। আপনি প্লিজ স্পেসিফাই করুন। এটা, স্যার, আমি একটু আপনাকে 2 মিনিট সময় দেন, স্যার, আমি এখন শেষ করব। স্যার, ওই কমিটি গঠন করা হয়েছে এবং ওই committee English alphabet of Roman script দিয়ে লেখার জন্য সুপারিশ করা হয়েছিল, স্যার। তারপর 1992 সনে primary school language resolution 1992 সনে পাস করেছে টিটিএডিসিতে, স্যার। চালু হয়েছিল, বইও প্রিন্ট করা হয়েছিল অমিয় দেববর্মার নেতৃত্বে, স্যার। বামফ্রন্ট সরকার আসার পর সেই রোমান স্ক্রিপ্টে ছাপানো বইগুলো বাতিল করা হয়েছিল। তারপর 2004 সনে শ্রী পবিত্র সরকারের নেতৃত্বে একটি ভাষা কমিশন গঠন করা হয়, যার মূল প্রতিপাদ্য ছিল ককবরক ভাষা কোন হরফে বা স্ক্রিপ্টে লেখা হবে। 2005 সনে যে রিপোর্ট সাবমিট করা হয়েছে, সেখানে English medium alphabet Roman স্ক্রিপ্টে লেখার জন্য সুপারিশ করা হয়েছিল। মাননীয় স্পিকার স্যার, তৎকালীন বামফ্রন্ট সরকার তাদের পছন্দসই ব্যক্তিকে দিয়ে যে ভাষা কমিশন গঠন করেছিল, সেই কমিশনের মর্যাদাতে জোরপূর্বক বাংলা হরফে ককবরক ভাষাকে লেখার প্রণালী চাপিয়ে দিয়েছিল। শ্রীযুক্ত পবিত্র সরকারের ভাষা কমিশনের সুপারিশকে অগ্রাহ্য করা হয়েছিল। এতে ককবরক ভাষা লেখার ক্ষেত্রে যে Hinkhe dolok nok tabuk kaham khe nugwi mankha na MLA sir Ranjit Debbarma Tiprasa ni dak je jwngjal tei issue wngwi tongmani Roman script no tei obono bo twini belai kheno sukrubnai assembly o kok sakha. Hinkhe dolok je sir MLA Ranjit Debbarma assembly ni third day o je chini Tiprajwk bwrwi rok wansa chwla no kaijak khe hai bo wansa chwla bai kaijagwi thangkhe je bini ST certificate cancel khaijaknai hinwi samani obo twi norok bwswk jora twi boni kok swngmano chajak kha tei obo haino jodi khaijagwi tongo hinkhe bwswk jora chini Tiprasa rok bai kaham obono comment khai sana tabuk. Hinkhe dolok tini tei khe belai kheno sad news hinwi mano chini Tripura nini Tiprasa kwpal hamya jora o tei belai kheno kwpal hamya hinmani kok kwlaikha je chini takhuk Sumadon Tripura ni sago belai kheno kidimaisa bemar kwlaima bai bo 3 mas romwi belai kheno mai mui chai maya wngwi okrok torsawini belai khe kirimasa rwk manjak tongkha tei o boni rwk wngkha bwkha bisingo sanai bai okrok samani bai bo puila puila obono bwsa care khaijak hinjai takhe aste aste khe belai kheno bariwi obo tak boni bohok rok torsa bai tongsi norok video ni screen o nugwi mano. Khlaite, khlaite, khlaite. Isuk bai ani ok aste aste din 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 ok sabo tobo sejakya ang bono. Aste aste bari wng thaha oyang lai. Oyang 3 mas, 3 mas wngmani hwnwi besi wng ha. Aro Santi Bazar thaha o koha. Haraiya. Aro ha, Mwnwngpulo haraiya. Aro buitorok. Tabuk bo chini Tiprasa lukurok thani kisisa chubachu mankha boni o bemaro hamwi phano mano hinwi bo ta Tiprasa rokno chubachu sanjak hwnkhe norok kebo Tiprasa rok kebo phano muchungwi tongkha boni je screen rwjak je QR code o oro bono jesuk mansak chwngno help khailaidi. Tei boni para wngkha Sabroom division ni Mono Bongkol Asin Chandra Roja para o. Hinkhe dolok tini ni bagwi aswkno wnglaisinai. Channel kwtal wngkha like, share tei subscribe khaina ta pudi. Malai tei kaisa kwtal video. Hambai.